Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'ün talimatları ile Saraycık Mahallesi'nde yapımına başladığımız fizyoterapi merkezimiz 1260 metrekare oturum alanına sahip olup içerisinde egzersiz salonu, hidroterapi havuzu, fizyoterapi ve muayene odaları, çocuk eğitimi, psikoloji ve travma odaları, yataklı hasta odaları, yemekhane ve açık hava egzersiz alanı bulunmakta olup en kısa sürede yapımını tamamlayıp halkımızın hizmetine sunacağız.